Iniraan panahon na papusukon ta, madya na mga dugang buksan tan pintuan kan pagtubo sa mga kaglalang. Jesus ang pintuan, siya ang satungdanan, siya ang katotohanan, siya ang kaliwanagan. Kaya buksan ang sa imong puso, maglikay sa karatan, baklion mga salang gawi mo, maglakaw sa tamang dalan, madya na kamo, pagtiripon kita. Iniraan panahon na papusukon ta, madya na mga dugang buksan ang pintuan kang magtubo sa mga kaglalang. Dari masilaw sa yaman kang ginapan, dari man yan madadara sa kagadanan, at sa tuyang paghandaan, at sa tuyang tunay na kaligtasan. Kaya buksan ang sa iyong puso, maglikay sa karatan, baklion mga salang gawin mo, maglakaw sa tamang dalan.